Республикӑра адреслӑ инвестици программи мӗнле пурнӑҫланать? Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкар мӗнле хатӗрленет? Кун пирки республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Ен экономика министрӗ Владимир Аврелькин кӑрлач-пуш уйӑхӗнчи адреслӑ инвестици программи еплерех пурнӑҫа кӗнипе паллаштарчӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑра вӗренӳ, культура, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче 34 ҫӗнӗ объект тума палӑртнӑ. Ӑна валли 3 миллиард ытла укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Владимир Аврелькин аукцион ӗҫӗсене вӑраха тӑсмалла мар терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене чарса лартмасӑр материалсен пахалӑхне лайӑх сӑнаса ӗҫлемеллине каларӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне Шупашкар кӑҫал та 71-мӗш хут мӑнаҫлӑн кӗтсе илме хатӗрленет. Халӗ шӑпах уяв умӗнхи хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Регион кӑҫал пӗрремӗш хут Раҫҫей мухтавӗн аллейи акцие хутшӑнать. Ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен Хӗрлӗ тӳремре патриотла кино эрни ятпа Совет Союзӗ тата хальхи вӑхӑтри киносене кӑтартма палӑртнӑ. Кинофильмсем вӑрҫӑ ҫулӗсенчи пурнӑҫпа паллаштарӗҫ. Михаил Игнатьев уяв мероприятийӗсем тивӗҫлӗ шайра иртмелле терӗ. Палӑксене, мемориал хӑмисене тирпейлесе юсамаллине каларӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен ветерансем валли экскурсисем, мероприятисем йӗркелӗҫ. Ветерансем ҫывӑх тӑванӗсене асӑнма масар ҫине ҫитсе килӗҫ. Ӑна валли ятарлӑ маршрут та уҫӗҫ. Ку тӳлевсӗр пулӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсемпе инвалидсене тӳлевсӗр ҫул ҫӳреме май туса парӗҫ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков Чӑваш Енре 6000 яхӑн ветеранӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗрне лайӑхлатнине каларӗ. Палӑртнӑ ӗҫсем малалла та тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланӗҫ. Паянхи канашлура сӳтсе явнӑ тата тепӗр ыйту. Патшалӑх Канашӗн иртнӗ сессийӗнче пӗр депутат Ҫӗнӗ Шупашкарти муниципаллӑ организацисен ертӳҫисем пысӑк шалу илнипе кӑмӑлсӑр пулнӑччӗ. Халӗ темиҫе организацире тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ, предприяти ертӳҫисене ӗҫ укҫине положенипе килӗшӳллӗн тӳленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управляющи компанин директорӗ иртнӗ ҫула тӑкаксемпе вӗҫленӗ. Апла пулин те ӗҫ укҫипе преми туллин илсе тӑнӑ. Михаил Игнатьев управляющи компанин директорӗн коллективпа пӗрле тар тӑкса ӗҫлемелле, шалӑва ӗҫ кӑтартӑвӗпе килӗшӳллӗн илмеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Шоклев.